Mòngkà tashìnøng we ngàrì ngà yàng rìé. Dèni rá vyv̀ng roqshú shvlá nvng lv̀ngzv̄ng dang dvdvmlv́m wàí. Vyv̀ng roqshú shvlá dang shø̀ nò we Yohan kàru 10 tut 11 ciq kèní 16 ciq høq yv̀nglv́m wàí. Inìgø 11 ciq nvng 12 ciq wa røng dakngò nøng. Ngà nø vyv̀ng roqshú shvlá ǿngàe. Vyv̀ng roqshú shvlá nø vyv̀ngré dvpvt ang gø̀nshaq dvbǿmshìe. Lv̀ngzv̄ng nø vyv̀ng roqshú mø̀í nø vyv̀ng angkàng gø mø̀í rvt vyit di ra ke vtshìvm nø vyv̀ngré làng ráò kvt vyitní mvjaqkéò nø dvkang bǿòe. Vyv̀ngcè yapv̀n nø vsvngí màmvzóngshaq màroqshaq nø cúnshìlv́m rvzaq we ninà tiqpv̀n íe. Vrúm svng gø mvyà ngò, garshìlv́m nònggùn gø shaqcv̀me. Møl màdvchiq mashaq gø dìlv́m v̀llv́m cúnshìlv́m dvshà we ninà tiqpv̀n íe. Welòng padø cv́ngcà cè nø vyv̀ng dø Yehowa Gvray nø vyv̀ng roqshú dø shèbú ngì nø roqshú Gvray màbá we vsvng lvpat nø shìlv́m vmv́nglv́m wa íshà we mòngkà kèní dèta nìnø shèngø nì we íe. Vyv̀ng roqshú shvlá dang shvgùn zàywà 23 tut taq gø shvgùn yà ngà we v̄le. Yehowa Gvray nø ngàò vyv̀ng roqshú íe wa nø shvgùn yà ngà we zàywà taqø mvshø̀ng we shønriq tø̀m taq ngà svng vyálshì dèzv́re. Zø̀l we tì shvnvng svng èshøle. Svre mvrà dø roq we, gónggì mvrà dø shøl we, gvzà nøtshø̀m dvbùlv́m dø lvpat dvlà lòng yv́ngshì høq vyv̀ng roqshú shvlá dang vrū yà ngà. Chutchv́ng lòng lún bǿshà we nøngmaq rvcv́ngcèrì gø zv̀n dvtut gø̀nshaq tvrà yalòng taqø màtvl dø màmvng dø cúnshìlv́m rvtnø roqshú garshú tvrà shølshú ràì we kaq svng mòngkà kèní dèta nìe. Nøngmaq gø yalòng dǿmshì ràe. Wedø mvdǿmshàì kèní nø dè nø dè shaq nònggùn kaq svng vlǿmshàì yv́ng kèní dvgá dø tiqpv̀npv̀n svng vlǿmshàì yv́ng kèní dvløt ra lòng vdòng taqø nøngmaq nø vjā nø vmv́ng sháò we íe. Akvt Yesu shø̀n daqì we nø vyv̀ng roqshú shvlá nø ngà ǿngàe wa daqì. Yakà nø shvgùn 23 gø̀m wagø̀m taq vrúshaq í we vyv̀ng roqshú Gvray wegǿ nø ngà ǿngàe wakà ni íe. Yalòng dvtí taq ni shø̀n daqì we íe. Í we ya shvgùn 23 gø̀m wagø̀m taqø vrū yà ngà dø nøngmaq lvpat nó vchøpmè ma wa nø dvdvmlv́m gø v̄le. Kadø íe wa nìnø nøngmaq lvpat nø dvshà mvhøt we, svre dvké we, gvzv̀m dvløt we vdòng taqø a lì nø gvzà dvshàì we yaqngì we rvtø̀ rì gø v̄le. Wedø í we gónggìlv́m svrelv́m dv̀nzø̀ng we rvgaq taq v́l nà dunøng nìgø góng mèginøngni, mèsèrенøngni, rvgaq vleni høq namaq nvng ngà v̄le. Rvgaq svng ngà jòrv́m ma wa nø vlǿmv́m daq we dvbùlv́m kàrìí nøngmaq kaq svng shaq dèká ngì we íe. Shìbàng zìkung ngø léshì vdu nìgø pà svre mvrà mòngzø̀l nøtrì èzv́ngāìe. Yarì nø mvshø̀ng we shø̀nriq tø̀m nvng zø̀l we tì shvnvng nvng èshølì we nvng vbónge. Yvk we dvshà we vdòng taqø shagóng dvpvt gø pvlacè dvpvt gø ràì we í dv́ngte ìshøt ìgàní wedøni tu èbù mì lòng gø ngv̀nshà pè mv́rdv̀ngø v́m svbóy dègǿàì we nvng vbónge. Yøtìí èmaq nìe wa lòng gø gø̀nshaq chutchv́ng nø shanshér pvlacè gønpaq èzí bǿshà lòng íe. Yadø í we angò nøt shvlá nøt nvng mvrézā nø tní nàgùì nø tubùmì nø tvrà èshølì we nøngmaq dǿmshì ràe. Yalòng kaq svng nøngmaqí yv́ng lún ràe. Wekvt nø ang chǿngni Yehowa nø ngàò vyv̀ng roqshú íe wa kà dø Yesu nø ngàò vyv̀ng roqshú shvlá íe wa nø nøngmaq nø shvkse kv́mshì lún lú ngì we íe. Yalòng dang nø vnèí yv́ngshì høq nøngmaq lvpat nvng vchøp we tvrà í we dang dǿm rae wa dang nònggùn zí mvyǿe. Vrá nø vyv̀ng roqshú shvláò mvdø̀ng bv̀nlì mvdø̀ng laqyà lòng nø gø̀nshaq dvbǿm kvmshì høq shóngshì lòng íe wae. Yalòng dang nø nøngmaqí vsháshaq vtoshaq íe. Yalòng chutchv́ng lòng yv́ng kèní vyv̀ng roqshú shvlá í daq we gø yalòng kèní dvbóng í we íe wa dang gø cíng ràe. Vrá nø lv̀ngzv̄ng wa we nø vyv̀ngré angkàng mø̀í rvtnø vyit rì di ra ke vtshìvme. Vyv̀ngré làng ráú nø vyit rì mvjaq ke búò kvt dvkang búòe wae. Yakà nø shvngø̀mré shølshú rì nøt vshat rà we tiqdang íe. Kadø íe wa nìnø shvngø̀mré shølshú svra rì nø vyv̀ng roqshú vyā taq Yesuí bv̀nlì tvleshaq rì íe. Lv̀ngzv̄ng mø̀í dvzømshú íe. Lv̀ngzv̄ng wa we nø zìbè rvtnø vdè dvkúmshìlv́m dvpvt rvtnø bv̀nlì wa we íe. Dvzømshú wa we nø angkàng pè Yesu dvpvt bv̀nlì wa we íe. Yesuí vyv̀ngré svng kadø shù ngò nìnø wedø shóng rae. Yesuí vyv̀ngré kaq svng kadø nøtnao nìnø wedø nøtna ràe. Yalòng nø vyv̀ng roqshú shvlá í we Yesu nvng shvbóngshìlv́m shóngnøt bv̀nlì gvbà lòng íe. Svre dvké we yvk we angpv̀npv̀n bung ra kvt shvngø̀mré svng nø caláng dvng svrarì vzv̀ngzv̀ng vtshìm we gø gvzà táshìe. Gvyin móng taq tiq shvngø̀mré taq gø mvzv̀n bø̀nlv́m dø vshv́m lú ngì kvt svrarvp nø caqmvng vtshì nø shvngø̀mré rì wa wawa dam tiqchàm vl yà ngì wae. Mvzàn mvbø̀n lú ngì kvt vtv́ng ráì kvt nø shvngø̀mré rì gø nàò shòshò mvwa svrarvp gø shvraqshìlv́m vhǿm yà ngà wae. Wervtnø pv̀n vrv̀m taq vdè dvpvt wa ènøtshì nø vdèí dèda mò ku wa ècv́nshì lòng nø lv̀ngzv̄ng nvng vbóng nø shvngø̀mré rì vkanglv́m tvrà bung sháò we yadø mòngkà kèní shèngø nìe. Wervtnø vnvm vchvng rìé, ngà nø vyv̀ng roqshú shvlá ǿngàe wa kà taqø shvgùn bv̀nyú 23 gø̀m wa gø̀m svng gø dvda mì nø nònggùn lushìlv́m vl dø tiqdvchá vyv̀ng vkǿ rì dang gø nøngmaqí mvshv́l lún nø vyv̀ng roqshú shvlá í we Yesu vdòng taqø nøngmaq nø pànøt mànøt v̀llv́m rvtnø zv̀n dvtut tvrà èshøl daqìe wa dang nònggùn vzíké we yayv́ng vnà ròe. Shvngbe kaq svng pà mvrà.